Cjapitul 3. O metei un grum di timp par capî di dulà che al vignìs. Il piçul princip, che mi faseve une domande daûr di chê altre, al pareve che nol sintìs mai lis mês. Cussì, cuant che al viodè par prime volte il gno aeroplan, ah, no lu disegnarai, parcè che al sarès cetant complicât par me, mi domandà: «E ce ise cheste robe?» «No je une robe, e svole, al è un aeroplan. Al è il gno aeroplan.» O jeri cetant braurôs di fâi savê che o svolavi. Alore al dè un berli. «Cemût? Sêstu colât dal cîl?» «Sì», o rispuindei cun modestie. «Ah, cheste e je biele!» Il piçul princip al sclopà intune biele ridade che mi sustà. O vuei che lis mês disgraciis a sedin cjapadis sul serio. Daspò al tacà: «Alore ancje tu tu vegnis dal cîl. Di cuâl planet vegnistu?» O intraviodei une lûs intal misteri de sô presince e i domandai di colp: «Duncje, tu tu vegnis di un altri planet?» Ma no mi rispuindè. Al niçà ben planc il cjâf cjalant l'aeroplan. «Di sigûr che no tu puedis vignî di tant lontan.»